Acha, puila no ang hambai rwna muchungo, joto chini Kokborok media no. Chini tini okra honorable MDC tongo oro, chini West Tripura ni YTF ni chini working president Prasmit, chini YTF ni central ni working vice president tongo, chini general chairman tongo, chini block president tongo. Chwng tini actually joto je topic phaimani, je chwng oro satta chini tongo, drinking water supply, roads and connectivity, hwnkhe chini oro tongo wngkha MGNREGA, hwnkhe social pension, function of the VC, hwnkhe o jaga tongo electricity connectivity, tei wngkha PM wngkha AY scheme tongo. O jaga chwng detail khe salaikha. Tini joto je chwng department ni je kok salaimani, bini jurisdiction o implementation kwlaiya. Haiphano asa block ni khoroksa BDO wngwi bini thani responsibility tongo tei liability tongo, o issue rokno bo address khainani. Hwnkhe chwng kaisa kaisa point no chwng tini salaikha, karon drinking water, twi nwngnani, purified twi nwngnani, abo agino Government of India ni kaisa target tongo, 2015 ni bisingo no joto Bharat o nogo, nogor nogo drinking water, pure drinking water facility manani abo kok wngjak. Kintu chwng nugo tabuk Tripura hao, particular chini borokni jagao tabuk jora o twi kaham nwngjaknani chwng abo maya khu. Aboni bagwi bono tini sajak kok. Bo tini assurance khaikha 19 lakh, 19 lakh, 36 lakh, 36,170. Amoswk rang bo already DWS no ri rohorkha. Already 6 month wngwi tongo. Kintu tabuk jora tini o Tulsikhol ni je amchaini bororok pure purified, mane twi kwkrwk eno twi kaham. Kunu ah jaga iron tairon kwrwi abo ahai manani tabuk laga maya khu. Aboni bagwi chwng bono sakha immediately obo action nana wngkhu, haya hwnkha khe chwng DWS no chwng gherao khainai, tei chwng liability tabuk DM ni under o jokhon tei jotono kwlai baio administration under o. Hwnkhe chwng DM ni office o chwng gherao khainai hwnwi bono sakha. Hwnkhe bo assure khaikha, o issue rokno bo DM office tei joto je department tongo, bo ah jaga o bo forward khai issue no bo take up khainai. Hwnkhe obo hai kheno nini current ni kok ang ta kaisa sani, je current chini hani se current tisao, chwng pura surplus enough chini dabi maya sak chwng yakaya hwnwi sajak. Tamokhe within the legal framework, ain ni mote kheno chwng andolon khainai, ain ni mote kheno borok chwngno rwna wngthung hwnwi chwng abo salaijak. Sir, chwng tei kaisa nukha je watwi sek sek norok deputation rilai phuru watwi wakha. Aboni yagulo bo nokni chobarok bwskango mane agok kha. Obono twi le nini kokrok bo bahai tongnai? Nobar watwi abo to phainai no, kintu Tiprasa ni hamkrai ni bagwi chwng je lama himwi tongo, ah jaga tini nobar watwi phai phano chwng abono chini kunu bata wngya, karon chwng dophani bagwi se sacrifice. Tini chwng watwi manjagwi phano chwng tini kwrwi phano wng thangkha, heno kogwi phano chwng tini thwi thangkha, kintu tamo khe chini dophani bagwi chwng je choba khaimani abo kunu no thagwi maya, chwngno mwthagwi maya. Abono kaisa chini choba, chwng watwi no watwi hwnyawi, tini satung no satung hwnyawi, chwng jotono thansa, jotono hamjagwi chwng maya nangwi chwng dophani bagwi tini chwng khlai tongo. Tini no nuknai chini honorable MDC senior citizen khoroksa, bo tini chwng hai chwrai rok bai baksa watwi sek sek himwi watwi manjagwino tini phai khai tongo, mane tamo ba dophano hamjakmani kubui, hamjakmani maya abono kubui, aboni bagwino chwng tabuk younger generation sana muchungo norok. Norok joto o scheme tongma rok norok bo sina nangnai. Nokni media through twi norok bo abono articulate khaiwi norok jephuru news sapogo norok aborokno sadi. Hai khe se chini borokni thani awareness wngnai. Hwnkhe se chini borok sai mano, o chini omtwi scheme tongo, omtwi rang manani chini odhikar tongo, lama manani chini odhikar tongo, twi manani chini odhikar tongo. Aborok to chwng kebono chwngno kwtal khai rwdi, dabi khaidi hwnwi saya. Obo already chini odhikar. Tini oro rang puisa, a je scheme tongmani, a rang puisa boroni ba chini public no rang. Tini o current ki chwng borokno kwtal khaida chwngno rwdi hwnwi saba. O current ni resource gas twlang thangma se chini hani, ADC ni amchaini, chini bororokni se. Borok khe twlangwi crore crore koti koti borok income khai tongo, othokai chwng current maya. Tamoni bagwi maya tongnai? Chwng agi chini bororok CPM ni amolo chini borok khasiya, aboni bagwi chwng saimaya. Aboni bagwi chwng o bahai khe jwngjalo kwlaikha. Keno tabukle chwng chini o jagao chwng kwchak kuphur tai kwkhwrang hwnya. Aboni bagwi chwng jotono Tiprasa thansa. Aro kwchakbo manai, kuphurbo manai, kwkhwrangbo manai, jotono manai. Tiprasani bagwi se chwng choba khai tongo. Aboni bagwino o jagao chwng kuno rajniti hwnwi thwngna chwng phaiya. Chini dophani kaisa movement, chini dophani kaisa manthai, a manna bagwi se chwng tini oro pal khai phailai chwng tini iko chini bukhuk sa ongkhorjak, chini sikni sikla ongkhorjak, chini saokra rok jotono borok bwrwi bo ongkhorjak, aboni bagwino chwng tini oro phaio. Hwnkhe nobar watwi abo kuniya, nobar watwi jese phai phano chini manthaino chwng manwi choba khaina abono chwngno bathari maya. Hambai.